Merhaba arkadaşlar. Bugün size Cafissimo makinesiyle nasıl kahve yapıldığını göstereceğim. İlk önce su kısmına suyumuzu dolduruyoruz. Ardından en baştaki açma kapama düğmesine basıyoruz. Hazır olduğu zaman tüm ışıklar yanacak arkadaşlar. Bu sırada bardağımıza süt döküyoruz. Bardağımızın yarısına daha az süt koyuyoruz ki arkadaşlar süt buharla birlikte çoğalacak ve taşmasını önlememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bütün ışıklar yanıyor. Şimdi buhar düğmesine basacağız. Buhar düğmemiz de tamamen yandığı zaman başka bir kaba su dolduracağız arkadaşlar. Şöyle ki içindeki suyu çıkartmamız gerekiyor. O yüzden hemen aynı zamanda böyle içkimizi alıyoruz. Ben bu işimi bir de susuz yapıyorum ardından. Şimdi sütümüzü köpürteceğiz. Sütümüz de köpürdü. Şöyle göstereyim. Gözükmüyor sanırım. Neyse. Şimdi burayı tekrar süt kalıntılarından temizlememiz gerekiyor. Bir bezle siliyorum. Düğmesine basıyorum. Yine bir kaba su doldurdum. Buradan su akmaya başlayacak. Bu tam olarak yandığı zaman. Evet, şu an temizlendi burası da. Şöyle kapsüllerimiz bu şekilde. Netlemiyor. Arkadaşlar bunların rengi size hangi tuşa basacağınız hakkında yönlendiriyor aslında. Eğer ki lacivert mavi gibi bir renk ise filtre kahve oluyor. Eğer sarıysa ortadaki, benimki sarı. Eğer siyahsa da espresso ve en son tuş oluyor. Şimdi kapsülümü makineye yerleştiriyorum. Önceden kullanılmış bir kapsül var arkadaşlar. Ve düğmeye basıyorum. Bu arada arkadaşlar bende iki çeşit sos var. Biri yani şurup var daha doğrusu. Biri beyaz çikolata, birisi de karamel. Karamel ben böyle küçük olsun diye bir şişesine koydum. Normalde bunun gibi şişelerde satılıyorlar. Ben bugün karamel kullanacağım arkadaşlar.
Bundan 2 kaşık koymam yeterli olacaktır. Daha fazla bile gelebilir bazı insanlara. Yani siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şeker kullanmıyorum. Onun yerine bunu kullanıyorum. Bu şekilde seviyorum. Kahvemiz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.